lang, nou koz. Sa ki fer nou pa kapav ekrir. Liniversite, nou koumans aprann ekrir vre kreol. Nou met plito enn mo devan pou definir lakantite. Par exanp, mo bann. Fini aprann ki tou bann let prononse. Tou let ki nou tande, nou bizin ekrir li parey. Mo ti anvi kone kouma pou ekrir li. Inn ariv ler osi pou ki Moris i gagn so lang maternel kom so lang ofisiel. Madam, Misie, bienveni dan nou emision Lir, Ekrir Kreol Morisien. Azordi, nou ena dan Rivière Noire, dan Kolez Saint-Esprit Rivière Noire. Akout nou pe al gete kouma kreol morisien li prezan e kouma li servi kouma enn medium dansegnman e sirtou nou pou al gete laklas kreol morisien kouma deroule. Me toudabor, nou ti anvi konn enn tigit plis lor sa kolez la avek le rekter, Lindsay Thomas, ki finn bienveyaman akord nou enn interview. Alor, Misie Lindsay Thomas, ou kapav dabor introdwir nou ki ete le Collège Saint-Esprit de Rivière Noire? Nou bizin konn listwar ki'nn amenn lakreasion de seki nou apel les quatre collèges synodaux, Saint-Esprit Rivière Noire, BPS Fatima, Lorette Bambous Virieux et le quatrième, Sint Mary's Bambous, ki devinn Sint Mary's West. Ces collèges-là sont nés d'une inspiration sortie du synode de l'an 2000, du synode ke Legliz katolik ti'nn organize, ok, pou demann a tou le pep e le fidel si Legliz ti pe ranpli so rol kouma bizin. E inn gagn enn kri du cœur venant du peuple, dizan ki les couches les plus défavorisées pa bien konsidere, pa pe gagn ledikasion ki bizin. E se la ke Legliz desid, ok, d'aller vers des quartiers, vers des régions défavorisées pour ériger des écoles e esey, ok, put on board tou sa bann zanfan, sa bann rezion la. Alor, le Collège Saint-Esprit de Rivière Noire, kouma li diferan avek bann lezot kolez? Ena 450 elev, zot vinn prinsipalman de la rezion ouest, setadir s'étendant de Bambous, en passant par Tamarin, Rivière Noire et arrivant jusqu'aux Mornes. Mais il y a quand même quelques élèves qui viennent d'un peu plus loin, ok, qui peuvent venir de Chemin Grenier, ok, ou qui peuvent venir de Quatre Bornes aussi. Alor, nou dir li, zordi nou pou al gete kouma enn klas kreol morisien deroule. Alor, linportans kreol morisien dan sa kolez la, kouma sa pase? Kreol morisien, se nou leritaz, se nou patrimwann, se petet enn de nou bann rises le pli, comment dirais-je, le plus importante pour nous, ki kapav permet nou demin gagn bann louvertir lor lavenir. Donk, apar bann lezot lang, donk nou trouve ki le kreol morisien ou akord enn priorite avek sa lang la? Bien sûr, mais l'Église catholique, le Bureau de l'éducation catholique, le CEDEC aujourd'hui, ok, inn plas le kreol morisien very high lor nou bann lazanda. Ok, nou akord enn inportans partikilier à l'enseignement du créole en tant que langue, mais aussi à l'utilisation du créole comme médium pour accéder aux autres matières enseignées. Alor, pe koze, le extended stream, se tre inportan e kreol morisien, li sirtou servi pou tou bann medium dansegnman pou sa bann zanfan ki dan extended stream la. Atraver kreol morisien, nou kapav pli fasilman veikil, ok, les connaissances ki nou bizin donn nou bann zanfan. Alor, Misie Lindsay Thomas, qu'en est-il de bann paran avek bann diferan klas ki zot fer? Sirtou nou pe interes nou a kreol morisien. Eski zot akeyir klas la bien? Ici, ça se fait très naturellement. Ok, donc koze kreol à Rivière Noire, ok, c'est tout sauf tabou. Alor, ena le proze ki nou finn deza koz lor la, ki pe introdwir kreol morisien kom matier dexamen pou School Certificate ek HSC, e ou, antan ki rekter, antan ki pedagog e antan ki ansegnan osi, donk, ki ou pwin de vi lor la? Mwa, mo krwar c'est à marquer d'une pierre blanche, ok, parski kanmem, le créole, la langue créole, c'est notre langue maternelle, c'est la langue véhiculaire, c'est la langue par laquelle s'expriment tou bann santiman, la langue par laquelle se transmettent les informations, et cetera. Que le créole pe gagn enn stati ki pou permet li et prezante a SC Cambridge e HSC, me kanmem, Mo krwar ki se exelan. Alor, isi dan kolez Saint-Esprit de Rivière-Noire, eski zot deza prepare pou al ver sa direksion la? Nou, nou open, okontrer, nou pou mem ankouraze, nou mem ankouraz sa. Me la, mo ti kontan kanmem amenn enn ti presizion. Nou pa pe introdwir le kreol pou ke le kreol vienn fer de lonbr a d'autres langues. Sa, se la grann per, la grann krint de boukou dimoun ki son petet de bonn fwa, ok? Donk, le kreol merit ki nou rann li le stati ki li merit, ki li ena. Alor, pou ou, la zenn zenerasion, se tre inportan, se sirtou enn zenerasion ki pre pou al ver bann defi an se ki sagi la promosion de nou lang. Mo krwar ki avek la zenn zenerasion, bann la ena bien mwin prezize. Ceux de ma génération, petet ankor enn tigit, comment dirais-je, mal alez avek le fet ke le kreol inn rant dan lekol e ki demin li apele a rant dan parlman. Ok? Mais la jeune génération est beaucoup plus ouverte, je trouve. E avan de termine nou interview, Misie Lindsay Thomas, zisteman, ou, ki ou panse lor lalang kreol morisien, lor so devlopman e sirtou lor so lavenir? C'est la graphie, ok, qui doit être popularisée, ok, être vulgarisée, parski nou tou koz kreol, me tre pe dan nou konn ekrir kreol. Ok? Donk, bann lingwis, mo kone otour di profeser Carpooran, pe fer enn gro travay, enn travay meritwar, nou bizin kontign ankouraz zot lor la, ok? Me seki mo konpran bien, ki o nivo Liniversite Moris, il y a pas mal de jeunes ki fer BA Humanities, ki interese pou fer franse kreol, angle kreol, istwar kreol, e sa, se bon sign. Donk, sa pou donn nou, demin, la force de frappe qu'il faut pou nou kapav amenn kreol dan nou lekol e vilgarize. E la, madam, misie, nou pou al, kouma nou dir li o debi, nou pou al dan enn klas, nou pou al dan Grade 7, nou pou al gete kouma deroul enn klas kreol morisien dan kolez Saint-Esprit Rivière Noire. Anou ale. Enn, il était. Dimoun dakor, li enn determinan. Nou nom kote isi, dan sa group la? Portab. Nou nom se portab. Ek bon, li vinn nou? Adjektif. Kifer li vinn nou adjektif? Alor, mo koumans mo karyer resaman dan kreol morisien, parski finn ena enn apel, eski kikenn ti interese o nivo de linstitision, e mo finn trouv mwa interese, parski mo ti anvi kone e konpran davantaz kouma mo langaz fonksione, kouma ekrir li, e sirtou kouma pou partaz li apre. Mo ankor an aprantisaz dayer, mo aprann boukou avek bann zelev, e ena bann expresion ki zot dir mwa, "Miss, sa osi existe." Mo osi mo dir sa mo la, mo osi mo dir sa expresion la. Se enn esanz extreman interesan. Si mo dir zot, enn gran tablo. Nou rerod nou nom. Tablo. Mersi. Enn, li nou? Determinan. Mersi, determinan. E ki presizion nou ena lor nou tablo? Gran. Nou kone ki li gran. Nou apel li donk enn? Adjektif. Adjektif. Alor, seki mo ti a voudre bann zelev reysi fer, se ekrir kreol la bien. Bien, mo le dir an respektan so gramer ki finn tire, ki prezan valer di zour. Aster, seki nou bizin osi souleve, ki enn baryer pou le moman, se sa langaz ki zot servi kan zot avoy bann ti mesaz. Ena boukou abreviasion ki mo bizin vinn korize par deryer. Parski pou zot, se, non, me nou ekrir sa koumsa. Non. Par exanp, si mo dir ou, mo pe vini, boukou pou ekrir mo, MO, zis enn P, zis lalet P, epi vini. Se enn abreviasion ki zot inn pran labitid servi ekrir. Me, dan kontex skoler, standar, nou pa kapav dir zis P, lalet P. Enn bon portab. Dimoun dakor ki nou adjektif se bon. Kot li plase? Devan. Non, omilie. Omilie ki ete? Omilie. Ena enn dimoun ki dir mwa, atann enn ti kou, to kapav redir, silteple? Li devan enn mo. Isi, enn gran tablo, nou adjektif kote? Lefe ki mo fer klas kreol, li abes enn bann baryer. Definitivman, zelev boukou plis alez pou koz kreol. Zot pran laparol, parfwa san ki mo mem mo demann zot. E Ursula, eski ou al montre ou bann zelev ki lavantaz ki zot ena, konpare ek bann lezot, alor bann dimoun ki pa finn aprann kreol morisien ditou? Eski zot okouran de sa? Biensir, ena fwa zot revini, zot dir mwa, "Miss, yer ou kone, mo'nn dir mo mama koumsa ki ekrir sa mo la." Donk finalman, zot osi enn bann vekter pou promouvwar lalang, san ki nou realize, zot fer li. Alor, Tatiana, ou fer Grade 9, donk premie fwa ou fer kreol morisien. Anou montre bann telespektater ki ou finn aprann antan ki enn zelev dan Grade 9, lor bann regleman prinsipal dan lalang kreol morisien. Get kouma dan franse, kan nou ekrir kreol, nou ekrir avek enn C. Bon, dan kreol morisien, nou koumans avek enn K, e osi pena aksan egi dan bann mo kreol. Par exanp, lager, nou pena U kouma dan franse. Alor, Tatiana, eski ou kapav donn enn exanp a bann telespektater de seki ou finn aprann e petet ki bann erer ki bann telespektater bizin fer kan zot ekrir kreol morisien? Wi, kouma enn exanp, enn mo enfant, an franse, ekrir ENFANT, dan kreol, li ZANFAN. Alor, Lumia, ki to'nn aprann dan kreol morisien? Dan kreol morisien, pena C, ena K, pena E aksan egi, apre pena E pa fer E, fer E. Apre ena bann azektif. Me nou dekrir enn mo. Apre, depi mo dan primer, nou koz lor zistwar Ti Koulou. Mo bien kontan zistwar la parski dan formil nou koze, me tou klas ena enn nouvo zistwar. Afira, donn nou bann lexanp ki to finn aprann. Mo pou donn de lexanp adjektif. Nwar, ekrir an franse NOIR, an kreol NWAR. Madam, misie, se isi ki nou emision Lir, Ekrir Kreol Morisien fini. Nou espere ou finn dekouver davantaz kouma sa bann zelev Grade 7 e Grade 9, zot klas kreol morisien pase. Nou donn ou randevou lasemenn prosenn pou enn lot emision Lir, Ekrir Kreol Morisien. Au revoir.